Part 6'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güvercinleri ziyaret ettiğimde şuradaki kırmızı kutudaki güvercin yeni yumurtlamış, çok sinirli, tüyleri de kabarı. Yine bunlar köşeye çıkmış, ayaklarıyla yürüyorlar, çok tatlı. Birisi hala kel, diğerinin saçı çok güzel olmuş. Görüyorsunuz. Harikalar, mükemmeller. Ondan sonra biri bana saldırdı bir kere yanlışlıkla seveyim derken. Ondan sonra arkadaşlar tam bilmiyorum ama diğer yuvada da bir tane yavru güvercin var. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.